Morning Burundi, Uburundi burakeye. Turabaha ikaze muri burakeye kuri uyu wa gatandatu aho tugaruka hirya no hino ku makuru yazindutse aravugwa. Amakuru tuyahere mu ntara ya Muramvya. Mu ntara ya Muramvya neza na neza ku mutumba Muramvya muri komine Muramvya havuga umutama w'imyaka 80 yafashwe n'igipolisi ari mu mino y'Inyamiramabi mu Gasho mu ntara ya Muramvya yagirizwa yuko yishe umukenyezi wiwe. Umutamakazi we bari basazanye ngo uyu mugabo akaba yatashe muhira amaze iminsi yari yapfunzwe aho nyene mu ntara ya Muramvya, maze yatashe muhira kuwa gatatu barashwana n'umukenyezi wiwe amukubita ikintu mu mutwe, ari naco catumye uyu mukenyezi yacikana bariko bamujyana kwa muganga. Bikavugwa yuko amakuru ava ku mutumba wa Muramvya nyene aho uyo mutama n'uwo mutamakazi bari baba, bavuga yuko ikintu bapfuye ari uko uyu mukenyezi yoba yarankiye umugabo wiwe yuko agurisha itongo maze amukubita ico kintu mu mutwe gica gituma acikana. Ivyo bibaye kandi mu gihe ku mutumba Masango aho nyene muri komine Muramvya mu ntara ya Muramvya havugwa umugabo yaheruka kwica umugore we n'abana babiri aca ariyahura. Nawe nyene bikavugwa yuko urupfu rw'abo bantu bose rwavuye ku matati yarasanzwe ari mu miryango. Ayandi makuru nayo avugwa mu gisata c'ingenzi aho umuyobozi mukuru w'ibiro vy'ingenzi mu Burundi Jacques Bigirimana ngo adatahura ingene abarundi ukuntu baguma bagenda hanze ngo kurondera ibibanza vyiza batemberamwo kugira ngo banezereze amaso, mu gihe mu Burundi hari ibibanza vyiza byo gutemberamo umuntu akaraba agatembera akaryoherwa akaruhuka ari kumwe n'umuryango wiwe kandi ataco yinona n'umutekano umeze neza. Ngo mu Burundi hari mu bihugu vyiza bifise ibibanza vyiza vy'iratiro umuntu ashobora gutemberamwo, haba gutembera mu mashamba haba no gutembera akaraba kahise k'igihugu. Burundi bufise ibibanza vyiza bitangaje, akavuga yuko burya naho abarundi tuja kurondera hanze ibibanza vyo kuryoherwa, avuga ati birinda kudutwara amafaranga menshi, ariko murabizi yuko amahoteli meza mwoja mu vyumva mukifotorezamwo hamwe n'abari hanze batangara hano mu Burundi birahari. Jacques Bigirimana rero akavuga yuko igihugu c'u Burundi ari igihugu ciza abantu bakwiye kumenyera kuja baragitemberana cyane cyane duhereye ku barundi bo ngaha mu Burundi. Akavuga rero ati jewe ngiye hanze birangora kuronka ico mfungura, nsubira gufungura neza ngarutse. Wewe niko avuga, akavuga ati mu by'ukuri ivyo vyose ni ibintu vyiza Uburundi bwari bukwiye gufatira kugira ngo abarundi dukunde gutembera mu bibanza vy'iratiro vyo ngaha mu Burundi. Ivyo rero akaba yashikirije abibwira abamenyesha makuru mu kiganiro cyo kuri uyu wa 13 Munyonyi 2024 aho ishiramwe Visit Burundi ryari ko riramenyesha indwi yahariwe ubukerarugendo, indwi yahariwe tourisme izoba mu kwezi kutaha mu kwezi kwa Kigarama. Jacques Bigirimana rero agasaba abarundi gutembera neza Uburundi, gutembera neza Uburundi, kuraba neza ibibanza vyiza vy'iratiro biri mu Burundi. Mu muziki naho amakuru avugwa ni umuririmbyi Big Fizzo. Big Fizzo azwi ku izina rya Mugani Desire aho yaraye asohoye urukurikirane rwiwe rw'indirimbo 14 yise indwi canke amajana 777. Uru rukurikirane rurimo indirimbo 14 harimo izo yakoranye n'abaririmbyi bakomakomeye na cyane cyane indirimbo Umudodo yasubiyemo ari kumwe n'igihangange cyo ngaho hakurya muri Tanzania Harmonize. Big Fizzo rero akaba yasohoye iyi album igira kane mu muziki wiwe, aho album yiwe ya mbere yari yayisohoye muri 2009. Mu 2009 niho album yiwe jewe yasohoka. Album yari iri ku indirimbo 17 harimo indirimbo yakoranye n'abaririmbyi bari bakomeye ico gihe barimwo Roriro. Ico gihe yari umuririmbyi akomeye cyane gose mu Burundi ari kumwe na Shani Queen kandi nawe yari umuntu akomeye cyane hamwe na Kidumu. Aba rero bakaba bari abantu bahambaye cyane muri ico gihe mu Burundi. Album igira kabiri Big Fizzo yayisohoye mu mwaka wa 2017. Hari haciye imyaka myinshi cyane gose Big Fizzo ata album asohoye, acagaruka asohora album nshasha acayita Fizzology. Ubwo rukurikirane rero yari yise Fizzology yarusohoye yavuye mu gihugu cy'u France, rwari ruri ku indirimbo 23. Ubwo rukurikirane akaba yarugiriye yarumurikiye aho bita
kuri La Costa Beach aho yari ari kumwe n'abaririmbyi bo mu Rwanda. Abaririmbyikazi bari bagize umugwi wa Charly na Nina yari yaranateje imbere cyane kuko bari bakoranye indirimbo yari ikunzwe cyane yitwa Indoro. Ico gihe rero Big Fizzo ari naho yaciye atanguza rebo yiwe ya Bantu Boy, rebo musanzwe muzi yuko yafashije abaririmbyi benshi barimo Double J, Kiriku, Dramati, Eris Boy, Endo Mike, General n'abandi benshi bagiye baca muri iyo rebo ya Big Fizzo, rebo ya Bantu Boy, aho yaciye afatana kandi n'umukunzi wiwe ariwe basanzwe bubakanye muri kino gihe ariwe Kimana Steni, basanzwe bari kumwe aho basigaye baba mu gihugu c'Ubutaliyana. Big Fizzo rero mu bihumbi 2020 muri 2020 niho yasohora album igira gatatu. Iyo album yari irimo album zibiri cyo twita double album, ashayita Desideratus, yenda yita Legendary. Desideratus na Legendary rero zarimo indirimbo zose hamwe 37, indirimbo nyinshi harimo izo yakoranye na Fabulous, izo yakoranye na B-Face, nizo yakoranye na Kidumu. Indirimbo zose hamwe zari 37. Iyi album Big Fizzo yavuze yuko umunsi ayisohora yamwinjirije ibihumbi 7 by'amadolari mu ijoro rimwe ayisohoyemwo, biciye mu bantu bayumviriza, biciye ku buhinga ngurukana bumenyi kuri Boomplay, ari naho iyi album nshasha yiwe yari yasohoye yashitse. Album nshasha rero yiwe yitwa 777 canke yitwa Indwi. Iyi album akaba yayisohoye agomba gukwiza imyaka 47, ndetse uyu muririmbyi akaba ariko avuga kandi yuko iyi album yayise Indwi kuko igiharuro indwi agikunda cyane ko gifise aho gihuriye n'itariki y'amavuko yiwe bifatanye n'igihe wewe yavukiye. Uyu muririmbyi Big Fizzo yatanguye aririmba yongera atamba, ari umudanseri akorana na Kidumu. Akaba yavutse itariki 25 z'ukwezi kw'indwi 1978 mu Bwiza mu gisagara ca Bujumbura. Hanyuma acakurira i Makamba mu bumanuko bw'igihugu cy'u Burundi hafi y'igihugu ca Tanzania, ari naho yagiye kugaruka i Bujumbura mu myaka ya za 1993. Ageze Bujumbura Big Fizzo acaratangura nk'umuntu w'umutamvyi, atangura atamba muri groupe ya Niga Sur, aratambayo kugeza mu mwaka w'igihumbi 1997 ariho Kidumu yamumenya akamushima, aja kumushira acaramuzana mu muziki. Kidumu azana Big Fizzo mu muziki. Big Fizzo aramenyekana mu 2001 niho Big Fizzo rero bamutazira Farious, Big Farious. Ico gihe niho yatangura asohora indirimbo yiwe ya mbere, indirimbo yise Mbabarira. Indirimbo yise Mbabarira kandi indirimbo yamenyekanye cyane gose. Inyuma rero y'imyaka 23 akaba ariho Big Fizzo asohoye urukurikirane rugira gatanu, album ya gatanu yise Indwi gatatu canke 777. Big Fizzo arimo baririmbyi ba mbere barambiye mu muziki w'u Burundi kandi baguma bakunzwe. Akaba rero yasohoye iyi album nshasha y'indirimbo 14, harimo indirimbo yarasanzwe yarasohoye abantu bari bamaze kumva, Superman, Ndabizi, Umondani ari kumwe na Jabs, Baridi, Ngangari na Pagawa ari kumwe na Mighty, indirimbo Is This Love ari kumwe na Kingorongoro, indirimbo Umudodo yakoranye kandi remix na Harmonize, indirimbo Your Love ari kumwe na Chris MB, indirimbo Maria, indirimbo Ndabizi irimo version acoustique, indirimbo yise Anna, indirimbo yise Ntawe ari kumwe na Endo Mike, n'indirimbo yise Niwe Nshaka ari kumwe na Melanin Boy wo mu mugwi We Love Music. Uyu muririmbyi rero basanzwe bari bahuza cyane kuko uyu muririmbyi Big Fizzo atasiba kumuvuga, muribuka agenda arandika ati where are you. Big Fizzo rero kuri iyi nshuro akaba agarutse na album nshasha. Tugaruke gato kandi ku ntamba mu rugamba. Intamba mu rugamba inyuma yuko banganyije ubusa ku bundi na Malawi, bakaba bafashe urugendo kuri uyu wa gatanu aho berekeje muri Senegal, aho bagiye guhura n'igihugu ca Senegal mu rukino rwa nyuma rwo mu matsinda. Uburundi rero bukaba bugiye guhura na Senegal iheruka kubutsinda 1-0, igitego cyateje impari. Bukaba bugiye buvuye muri Cote d'Ivoire aho bakinye na Malawi bakanganya ubusa ku bundi, aho bakuye inota rimwe.
rero Uburundi buri kumwe n'abakinyi bose n'umumenyereza mushasha Patrick Sangwa na staff yiwe bakaba bahagurutse kuri uyu wa gatanu bagiye muri Senegal aho bagiye kukina izo nkino zo kurangiza amatsinda. Uburundi tubamenyeshe yuko bwamaze kuvamo muri kane kuko Senegal na Burkina Faso zamaze kuba zifata umwanya wa mbere n'uwa kabiri muri ayo mahiganwa aho zozo zamaze gutabuza itike. Uburundi ndetse na Malawi bikaba bikurikirana mu myanya ibiri ya nyuma ndetse bikaba ari byo bihugu byamaze kuvamwo muri aya mahiganwa ya kane 2025. What up my people, c'est votre Molodoy leader Inos B et à travers cette vidéo, je viens vous annoncer et vous confirmer qu'on a un grand rendez-vous au Burundi, précisément à Bujumbura. C'est pour ce 29 décembre 2024 au parking de l'hôtel Source du Nil. Donc venez nombreux, ça sera la fête. Pour notre toute première. Yes mwamwumvise ni Inos B Molodey Leader uwo bitwa Molodey Leader wo muri Congo, umuririmbyi Inos B w'imyaka 27 akaba agiye kuza guteramira mu Burundi itariki 29 z'ukwezi kwa 12 itariki 29 Kigarama. Inos B yamenyekanye cyane mu ndirimbo Yope, akazoba ari Bujumbura hajya kuri Source du Nil, hazoba yaje mu giteramo kidasanzwe cyo kurangiza umwaka. Uyu muririmbyi Inos B yamenyekanye cyane gose mu Burundi n'ubu indirimbo yiwe bakoranye na Diamond Platnumz wo muri Tanzania, indirimbo Yope bakaba abantu benshi barayikunze cyane. Uyu muririmbyi yagize amahirwe adasanzwe mu muziki ku myaka yiwe mikenya 27, akaba ari umuririmbyi yanditse amazina, yanditse amateka cyane hano ku mugabane wa Afrika, igihugu ca Congo cyose. Akaba ari n'umwe mu baririmbyi kandi bafite amafaranga menshi, akaba ari n'umwe mu baririmbyi bazimvye. Igiteramo rero azokorera Bujumbura kikazobera kuri Hotel Source du Nil hajya muri Jardin. Abarundi bakunda ikirori mu mpera z'umwaka, ico ni kirori kidasanzwe abarundi bazoba barimo bazoteramiramwo. Igisigaye nuko mu minsi iza hazogenda hamenyekana abaririmbyi b'abarundi bazoba bari kumwe nawe, hazogenda hamenyekana byinshi, ariko ikimaze kumenyekana nuko uyu muririmbyi azozanana na band yiwe asanzwe akorana nayo umuziki wa live, asanzwe akorana nayo umuziki wo gutamba, kuko uyu muririmbyi asanzwe ari n'umuririmbyi azi gutamba cyane, azi yuko ari mu baririmbyi batamba neza cyane mu karere ka Afrika. Rero itariki 29 z'ukwezi kwa11 azoba ari mu Burundi. Abashikiranganji b'ibikorwa vya leta mu Burundi, mu Rwanda no muri Tanzania bahuriye ahamaze igihe hubakwa urugomero rw'umuyaga nkuba rwa Rusumo Falls mu gihugu ca Tanzania, aho bahuriye mu nama y'abashikiranganji igira 16. Iyo nama rero ihuza ibihugu bisangiye iryo tunga rusangi. Mu byo bize rero hakaba harimo kungene uru rugomero rw'umuyaga nkuba rwa Rusumo Falls gutangura gutanga umwimbo, gutangura gutanga umuyaga nkuba. Ivyo bihugu uko ari bitatu bikatorera akoyoko, na cyane cyane yuko ibihugu byose bisanzwe bikeneye umuyaga nkuba mwinshi, kuko biriko bigira iterambere ridasanzwe kugira ngo uyu muyaga nkuba uzofashe mu guhingura amahinguriro atandukanye ari muri ibi bihugu. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yahaye umubonano kuri uyu wa gatanu ku kirimba citiriwe umwami Ntare Rushatsi hariya muri Ntare Rushatsi House. Abarongoye ishyirahamwe ry'Abanyamerika ryitaho iterambere mu kibano, ishyirahamwe CRCD, barongowe na Mark Wilson arongoye iryo shyirahamwe. Icegera c'umuvugizi w'umukuru w'igihugu Sebastien Ntawongendera akaba yamenyesheje yuko muri uwo mubonano umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yabasiguriye imbonakazoza y'u Burundi, y'igihugu cifashe muri 2040 n'igihugu giteye imbere muri 2060, kandi bakaba bayishimiye yuko iyi mbonakazoza ari imbonakazoza nziza ihuye n'imigambi basanzwe barangura, imigambi basanzwe bashigikira iteza imbere ugwaruka biciye mu nyigisho no gukarihiriza ubwenge ugwaruka bijanye no kwitunganiriza, kandi imigambi abiha akazi abo nyene kandi bigahana akazi n'abandi. Sebastien Ntawongendera akavuga ko abo bashitsi
bashimye kubona umukuru w'igihugu cy'u Burundi yabahaye ikaze kugira ngo baze kumuganiriza imigabo n'imigambi yabo mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Muri Uganda naho aho hakurya muri Uganda havugwa igiteramo bise nyege. Iki giteramo gisanzwe kiba buri mwaka. Iki giteramo muzi yuko mu mwaka uheze cyavuze cyane kuko abaririmbyi bo muri Uganda ndetse n'abarundi bo muri diaspora yo muri Uganda bakoraniye hamwe bavuza ingoma, aho hagaragaye amasanamu y'umukenyezi yari katamba ingoma ziryamika kwa mabere, ibyo abantu b'abarundi benshi bateye ivyatsi batakunze. Iki giteramo rero cyasubiye kuba kuri iyi nshuro, abantu bava hirya no hino ku isi bitabiriye iki giteramo. Iki giteramo bavuga yuko gitesha agaciro imico n'imigenzo yo muri Afrika, muri Uganda, ndetse n'abakenyezi benshi, abavyeyi benshi bakaba batabishimye kuko iki giteramo cyarimo abantu bambaye imyambaro idashemeye, imyambaro igaragaza ibihimba by'ibanga bimwe bimwe, ndetse bavuga yuko iki giteramo kiriko camamaza imico mibi muri kino gihugu, ariko kikaba ari igiteramo kandi abantu benshi bitabiriye ubona yuko bari baryohewe cyane gose, nubwo hari abavuga yuko bidoga bavuga yuko iki giteramo gifise imico itabereye. Muri Uganda abacitabiriye barimo n'abazungu benshi, bikaba biboneka yuko iki giteramo bari baryohewe cyane, aho baba basangira bakora ibirori bitandukanye, ariko kandi birekuye mu by'ukuri. Iki giteramo abakenyezi benshi, abavyeyi, abapapa benshi, abantu bakuru cyane cyane bakaba bavuga yuko iki giteramo gitesha agaciro imico n'imigenzo yo muri Afrika ndetse imico n'imigenzo yo mu gihugu ca Uganda.